¡Viva la Virgen de Asunción! ¡Viva Traicaco! Es que es lo mismo.